það nægilegt að heyrist þessi lækjunni hérna. Nú ætlar að gefa mér í læk á þetta. Það veist að sjónvarpið að mynda þig. Heyrðu, það var það helsta að vera að taka mynda mýðandi manni. Þú hefðir nóg að gera í hópferð. Mig í síðsa sinn að sopna á bökum